Саида Анцәа иҿы дгылан, днашанан, ҩ-дунеик лзеимадан, нырцәи-аарцәи дыҟан, уи мариаӡам. Ари зҳәамҭоу Уасил Мхонџьиа иоуп, ҳара ҳаиҩызцәоуп, иара дсахьаҭыхҩуп. Уи иааскьа мызк аԥхьа апарк аҿы дызбан, абарҭ ажәақәа сеиҳәеит, саргьы ианысҵеит. Иара лара дшыҵаулоу еиԥш, арҭ Уасил иажәақәагьы ҵаулоуп. Иахьа абрахь иааҳаԥхьеит Жәлар ртеатр актиорцәа, Саида Делԥҳагьы убраҟа Жәлар ртеатр далан. Усҟан Саидеи сареи уа ҳаннеиз, атеатр дахагылан актиор, арежиссиор, жәлар рартист Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба. Саида илықәнагоу ажәа рҳәахьеит Алықьса Гогәуа, Владимир Занҭариа. Иара Саида лзыҳәа ирҳәахьоу рацәоуп, аха ҳара ҭаацәашәала дышрыгәалашәо, даныргәалашәо изызхәыцуа, ргәы иаанаго, убырҭ иахьа ҭаацәашәала ҳрылацәажәар сҭахуп. Сынтәа 2015 шықәса, ииуль 17 рзы лара илхыҵуан 60 шықәса, илаӡазҭгьы, аха илмаӡаӡеит апоезиа ашҭаҿы акыраамҭа аҟазаара. Борис Қәҭалиа, Цуца Беиаԥҳа, Зураб Ламиа. Борис, ухаҵкы, санузас, уаҵәы адырраҭара шҳамоу ухамышҭын анысҳәа, закәызеи ибҳәо, уаҵәы анбааиуа ҳәа сыԥшуп, лҳәеит. Сара издыруеит, уара Саида лзыҳәа ажәа уҳәар шуҭаху, даараӡа сгәы иахәоит убри, ҳа ҳаузыӡырҩуеит. Иҭабуп зегь раԥхьаӡа, бзиара бгымхааит. Саида Делԥҳа алитература аганахьала салацәажәаӡом, лыӡбахә рҳәахьеит, заҟагьы ирҳәарын раԥхьаҟа ишьҭоузеи. Аха абарҭ аҳәамҭақәа, ажурналқәа ишырҳәо еиԥш, агазеҭқәа рҟынтә даара, даараӡак, шамахагьы бжьымчқәа саԥхьоит. Аха абри атеатр аҟазара дшадҳәалаз џьарамзар иахьа уажәраанӡа иҟаӡамызт. Абри зегь сыхәҭахьы иҭабуп ҳәа басҳәоит, Инна, абжьы ибҳәо аӡыргара азыҳәа. Ари алитература атәы ҳҳәоит, уигь бзиоуп, ахазыноуп, атеатргьы ахазына бзиоуп, ари бааԥсу ҳәагьы ыҟаӡам. Аха ҷыдала абра сазааҭгыларц исҭаху, ҳара нас ҳаидкылан ҳаҟазшьҭоу аҭоурых салагар хәыҷык ихрацәаны сагар ҳәа сшәоит. Аԥхьаӡа ҳара Асҭамыр Ҳаиҭба-иԥа Цыба Тҟәарчал аазыртыз, абри ила 1954 рзы ҳалагеит абри. Ԥыҭрак аамҭақәа цахьан, нас уи ашьҭахь Нурбеи Камкиа дыҟан, иусурақәа еилаханы, нас убри ашьҭахь ауп Шалуа Ҷыф-иԥа Гыцба иареи ҳареи ҳанеибаба. Ажәакала, убра данаанага, аӡӷаб қәыԥш ԥшӡа хәыҷы, дҷырҷыруа, ус уҳәар ҟалозар, ну, лара убас еиԥш дыҟан, са дшысгәалашәо, џьарак дызтәаӡомызт. Дагӡомызт. Аԥсышәала уҳәозар, дузгәамҭаӡо абри ахәыҷы ҩныҵҟала дбылуан, мцак лӷран. Убри лыдызбалеит сара. Уи ани алитература акәзаарын, сара исыздыруамызт уиаҟара. Ажәакала, нас убра арольқәа реихшарақәа ҟалеит даҽакы, нас уиаҟара сагәылалаӡом. Абри Ҳауеи Дагәеи ҳәа Аԥсны зегьы еицырдыруа Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭак ыҟоуп. Иахьагьы иҟоуп, иҟан, иҟоуп, иҟалоит. Абраҟа Бида ҳәа са схәмаруан, аԥшәма хаҵа. Ҳаԥҳацәа Жьулиеи Мажьулиеи ҳәа. Жьулиа боума схымшҭи? Лаҳәшьеи лареи, Жьулиеи Мажьулиеи, ҷырҷыруа исгәалашәоит. Мзиеи Цуцеи абарҭ еицыхәмаруан, сыԥҳацәа ҳәа нас ароль. Лара Иаза ҳәа. Иаза лроль шизакәтәу ишыҟоу уи џьашьатәу усуп, ус уи ажәак ахала иузҳәаӡом. Аԥҳәыс ҳарфыр еихамгыло, еиҵамгыло рымҳәо, аџьашьатәы ззырҳәо абас иҟоу лакәын Иаза. Абри кыр аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуа ҳшааиуаз, акы здырхуашәа сымш абри арежиссиор ицхырааҩызшәа саҟан сара. Уҟан? Нас ус еиԥш салҳәон, Борис, акы суҳәар ҟалома, лҳәеит. Ааи, быххь згеит, саҳәшьа хәыҷы, изакәи сан ус сҳәеит. Шалуа, исызиаҳәа, лҳәеит. Абжьы анысҳәа, убраҟынӡа сгәаҟынӡа инеиуеит. Арежиссиор. Аиеи, ҳарежиссиор исызиаҳәа, лҳәеит. Абри дыхԥараны, лҳәеит, иахьа уаха лакыҭҟьа, ҳәақьыҭҟьа дышәиԥшьуа, аџьашьатәқәа абри аҩыза ахаҿсахьа аарԥштәуп, лҳәеит. Абри саланагалан, сашьцылар ҳәа сшәоит, лҳәеит. Ахаҿсахьа исзымаарԥшыр ҳәагьы сацәшәоит, лҳәеит, ус нацылҵеит. Иара ибыдиҵазар, Саида, иара ибыдиҵазар, бара ибылшодаз ибыдиҵеит, сҳәеит. Еиҭа исҳәоит, абри ашьҭахь ажәа шәнасыршьоит, анцома, арсома, абри иҟалеит, аӡыргара ҳҳәап нас, апремиера ҳәа ззырҳәома. Абри аамҭа азыҳәан ауаа зегьы ахәаԥшит, аҽакит, Шоҭа аԥхьа дтәаны дахәаԥшуан абас. Оумашәа ибеит. Шоҭа Ҷкадуа, аҩымҭа автор. Аҩымҭа автор. Ԥыҭрак ашьҭахь нас ауаа зегьы анеибаб, абри дааҭгылан, дыдбахаҵк, са саацбыхәша, Бадел-ԥҳа Саида, иҳәан абри ажәа иҳәеит. Ари аԥсуа театр иқәнаргылоижьҭеи зныкым-ҩынтәым иҳәеит, саргьы уажә избама, иҳәеит. Ба бхаҭа бхәыҷны, иҳәеит, 18 шықәса лхыҵуан убысҟан. Ус ауп шыздыруа. 20. 20, саҭамзеигхазар. Абри, иҳәеит, хыхь аҭуан аҟынӡа ихагылан, абри аза лхаҿсахьа аабырԥшит. Абри аҵакы сара оумашәа избоит, сахьтәазгьы сагьарччон ҳәа сагьхәыцуан, иҳәеит. Иҭабуп ҳәа басҳәоит, абри ажәа иҳәеит Шоҭа Ҷкадуа иҳәамҭа, исхашҭӡом. Уажәы исгәалашәоит. Жьулиа бакәзума, Жьулиа бакәзу? Жьулиа сакәын. Жьулиа бакәын. Иаҳа даараӡа бҷырҷыруа банықәыз сгәалашәоит, даара быԥшӡаӡа, усҟан ари сашьеи бареи ус ак шәымоуп ҳәа егьсаҟаӡамызт, аха Ҳаргьы ҳаҟаӡам. Шәаргьы шәааӡам, усума? Баргьы ибгәалашәоит, нас, Саида уа лнеира, лыхәмарра. Шықәсык аара ус ҳаухьан, Инна-ԥҳа Кьагәа гәҳаргылахьан, избанзар исгәалашәоит, уи сара аԥхьатәи ароль убраҟа исыдыргалеит. Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭа Ҳауеи Дагәеи данықәҳаргылоз, Саида далахәын, Борис ишиҳәаз еиԥш, уи лара илыман ихадаӡоу ароль, ицәгьоу ароль. Убри лара лроль убыс иҟан, актқәа зегьы-зегьы асцена дықәзар акәын. Лыԥсы мшьаӡакәа. Лыԥсы мшьаӡакәа. Егьырҭ зегьы-зегь ҳнеиуазар, ҳааиуазар, лара актқәа зегьы дрылахәын. Уажә исҳәар сыздырами, аха убысҟак лхы-лыԥсы ахҭынҵаны, гәыла-ԥсыла убысҟак убри ароль дыхәмаруан, абри акулисахь даннеиуаз зныкгьы лԥынҵа шьааит. Убраҟа ҳлыцхрааит, чабрак ӡык лаҳҭеит. Аха лроль бзиаӡаны иналыгӡеит. Избанзар, абра иҳәеит Шоҭа Ҷкадуа ииҳәаз ҳәа сара иацсҵар сҭахуп, абас асценаҿы ахырхәара аамҭа анааи, ҳазегьы ҳашгылаз даарԥхьеит иара автор, абас даалиган, авансценахь днаган, убыс иҳәеит: сара спиесақәа рацәаӡаны иқәдыргылоит атеатр аҿы, иқәдыргылахьеит, ахаан смыччацызт, абри иахьа иаза хәыҷы слырччеит ҳәа лнапы шьҭыхны абас ауаа зегьы дидырбеит. Ашәҭқәа иаҳҭаз, ирҭаз зегьы-зегьы лара илиҭеит. Уи даара ахәшьара дуун ҳәа сгәы иаанагоит. Лара аџьабаа илбаз бзабаан илԥылеит. Ҳәарада, иҵегь аԥеиԥш бзиа лыман, гәырҵҟәыл лыман, аҟаза уаҩы, арҿиара иалахәыз апоетесса, уи аҩыза ауаҩы ахаангьы, Борис ишиҳәаз еиԥш, ҩнуҵҟала дбылуеит, еснагь акгьы игуп. Лыԥсуара, лтәашьа, лгылашьа, насгьы ҳара атеатр аҿы ус иӡыргаӡамкәа закәанк ҳаман. Уа ԥсышәала ҳцәажәозар акәын, асцена мацара акәымкәа, егьирахьгьы ԥсышәала ҳцәажәозар акәын. Акы ааҳамхаҳәаргьы, Борис Кәҭелиа ашырҳәа ԥсышәала ааиҭаганы иҳаиҳәон. Думбаӡо дшааз даацәырҟьаны. Аиеи, ашырҳәа ҳаргьы нас хәыҷык ҳхы ҳраӡон. Аха Саида уи аҩыза лымаӡамызт, рыцҳара, Саида ибзиаӡаны ԥсышәала дцәажәон, уи литература бызшәала дцәажәон, ҳаргьы ҳалҿыԥшуан. Ҳаиҵбын аха. Ибзиоуп, Цуца, иҭабуп, сахьазына, уара, Зураб, исгәалашәоит, иаҳараӡак абри асцена уадаҩқәа рҿы зегьы шәылзыԥшуан, уажәы иҟалозеи ҳәа, нас ибзиаӡаны ианыналыгӡалак, ах, иаза ҳәа уаацәырҵуан. Атеатр ахь днеиаанӡагьы астудентра аганахьала ҳаибадыруан. Дышԥананагалара убра раԥхьа? Уи, нас, дсымбози, Баҭал ԥсаҭа шкәакәа Гәынба. Гәынба. Уара, абри ахәыҷы, иҳәеит, гәаӷьк лыӷроуп, иҳәеит, зегь иҳамам, иҳәеит, Баҭал Гәынба. Бара, Саида, абри атеатр ахь бнеир бҭахӡами, сҳәан. Ас акалашәақәа дыԥшуан, игәалашәозар акәхап. Ицәыраҳгаз убома? Раԥхьаӡатәи лусура. Аиеи. Уара иубзоуроуп. Ну, уи сыздырам, са сыдагь аӡә длацәажәахьазар, аха ус шәоуп сара ишыздыруа. Уи аҭыԥҳацәа ааигалон иара. Снеир атеатр ахь. Атеатр ахь. Исзынагӡар улҳәан, бара ианыбзынамыгӡа, Сара уаҩ ҭынч ак ҟасҵозар, бара. Зураб, ухаҵкы, абра ишәҳәаз, Бориси Цуцеи ирҳәаз, уаргьы иацуҵаз Баҭал иҳәамҭоуп ҳәа, сара издыруеит ибзиан, лара ҩнуҵҟала дбылуан ҳәарада, аха абрахь ихаан ицәыргаӡамызт. Уи лареи сареи ҳаицынхон, аха ашырҳәа, ус лҟазшьа ус иоуп ҳәа ҳахәаԥшуан, ҩышықәса рышьҭахьоуп, Москва ҳаҟан, убра дҳацыҩнан адыга ԥҳәызба, лара ҩныҵҟала лҳәеит, она несёт в себе что-то очень трагическое внутри себя, лҳәеит, усшәала убыс лҳәеит, убри аҟынтәи лҳәеит, бацәшәала лҳәеит, быламцәажәалан лҳәеит. Ии, убысҟан абас иааилыкказшәа избеит, абри абысҟак дзырҵәиуаз. Лактрисара уи, иаша басҳәап, шәагаала нас ауаҩ нырҳа дук лакәӡамызт. Аха абри асценагь иара ажәлар итәазгьы абас илхалгалон. Илымҽхалгалон. Илымҽхалгалон. Иашоуп, иашоуп. Ус иагьаҟам. Уи, иашоуп, иашоуп. Иахаангьы иҵегьы инхақәаз ыҟами, ирымдыруеи, баҩхатәрала дыӷәӷәан. Борис, ухаҵкы, уара, нас, лцәажәашьаҿы, лҳәашьаҿы, лушьаҿы, уара зегьы урыцклаԥшуан, уа зегьы гәоуҭон, зегьы ашәҟәы ианызшәа. Уи аныбҳәа, Инна, иззаӡом, знымзар-зны абри ажәа, сажәа ари иаша иоума, аха ҽа бызшәак ала, убри акәзар избаӡомызт. Убри лганахьала, абри ажәак абри алабҵеит, абри иашоуп ҳәа, абри сҳәартә еиԥш сҟоумҵаӡеит. Убра уусура иагхеит. Арежиссиор ицхырааҩ исымхьаназ уусура иаглырхеит. Избанзар, ара нас ишәымҳәоз иацҵои? Ани лбылра ҳҳәоит, аха илбозгьы ирацәан, ианаҭахызгьы, иахьаҭахызгьы аџьабарагьы луан. Сара убыс сгәы иаанагеит, Борис, нас уаанӡа сазхәыцӡомызт, лара усҟан нас актрисагьы ҳа ҳахәмаруеит ҳәа ус сгәы иаанагон. Зны автобус хәыҷы ҳҭатәаны пазикакәа ҳшаауаз, ашә, а? Кәыбан автобус. Кәыбан ахьӡ змааи. Аха уи хьыӡ ҷыдак иаман еиҭах. Ишԥыкәыз? Ԥсаҭа бзиа Миран Ҭаниа Аԥсны еицырдыруаз Гандаган ахьӡ ицахьан. Иашан. Аха иахьшәымазгьы уамашәа избоит, аиеи. Убри шәақәтәан шәшаауаз лара ашә ацәырылгеит. Убысҟан раԥхьаӡакәа схаҿы иааит лара дактрисазар шлылшоз. Насгьы убысҟан еилыскааит. Иахьа иацҵаны исҳәо убриоуп, лара абри ианылыԥшаалак хаҿсахьак, убри дамҽханакуан, иашаҵәҟьаны лхаҭа, ани итәаз ахәаԥшыҩцәа рзыҳәа акәымкәа, лара лхаҭа дамҽханакуан, убри иалҵуа лбар лҭахын, убри аҵыхәанӡа днеир лҭахын, убри лара даара убрахь дахәланагалон. Нас уаанӡа даҽакы уалҳәозгьы, амни дананагалак, убригь уара улыргарц далагон, убыс даан, избанзар, убри актиор иҟазароума сыздырам, аха ибзиаӡаны илыман убри. Уи аамҭа лымазҭгьы иҵегьы лхаҿсахьақәа аалырԥшыртә еиԥш, са сгәы иаанагоит, илықәҿианы абри рольк даҵахап ҳәа дыҟамызт. Ашәа лҳәоит аныбҳәоз, исгәалашәеит, џьара саԥхьон, даныԥсуазгьы ашәа лҳәон, Ахра ашәа лҳәон. Ԥсаҭа лаша. Убас саҳаит. Уи лара илцәажәон. Агәра згоит, избанзар лара гәыла-ԥсыла абри Аԥсынра, аԥсуара, зегьы-зегьы абас шьоукы ирымҳәо, аԥсуаа ирымҳәо лхы иқәыргылан илыман. Избанзар, уи аҩыза анырра ҷыда змоу заа иныруеит иҟалаша. Ишәымбо, лара лажәеинраалақәагьы Таиф Аџьба иеиԥш, абри даныԥсыз ашьҭахь илҩызшәа иҟоуп. Ацәанырра лыман, дшыԥсуазгьы лдыруан, идырны лхы ақәылҵеит Аԥсны. Ҳара уи лҩызцәа аҷкәынцәа, урҭгьы даҽа ԥшьҩык ҳцәыӡит, убырҭ рышьҭахь Шьалуа Гыцба атеатр изышьақәмыргылаӡеит, игәы изадымкылаӡеит. Сара убри сазҵаар сҭахын, абра иаҳзаабгеит абӷьыц, уаҟа иалахәыз аҷкәынцәа, шәара шәыҷкәынцәа хазынақәа, уа дыҟан Миро Адлеиба, уа дыҟан Руслан Лагәлаа, уа дыҟан Едик Касланӡиа, са саниз даҟаӡамызт, сыздыруамызт, аха дшааз здыруеит, Борис Хазына Инаԥшьба, аиеи, убарҭ ахьцоз ларгьы, нас, рызегьы еиццеит дара, аиеи. Аха абри ажәала баша саламгаӡеит, Уасил Мхонџьиа ииҳәаз, иара иҳәеит, ҩ-дунеик лзеилан иҳәеит, аҩ-дунеикгьы нырцәгьы арцәгьы дыҟан иҳәеит. Ҳәарада, лара ԥхыӡ илбаргьы лылшон, дышнеиуаз илҳәаргьы лылшон, аха нас убри лара илафызшәа убрахь ииалгон. Аха лара ииашаҵәҟьаны илыхҭысон. Аха сызҵаар сҭахуп шәара шәҿы, лара Москвантәи даныхынҳә ашьҭахь шәара шәахь дзымнеизи? Убри аамҭаз, саҭамыз, ҳара аԥсҭазаара еилаҳҵахьан. Убри знык дызбеит, убра Амцабз аредакциаҿы аус иуан, сара аҟазара, Аԥсны аҟазараҿы аус зуан. Убратәи акрыфарҭаҿы дҳақәшәеит знык убри ашьҭахь. Даарагьы иџьалшьеит, лхаҿы илзаагомызт, ҳара ҳаԥсҭазаара еилаҳҵоит ҳәа. Убраҟа дызбеит, аха азҵаахагь смоуӡеит аӡара. Аха убыс сгәы иаанагоит, деилахазаргьы ҟаларын. Даҽакы дыхнаххьан. Даҽакы ус ахьылуаз сыздырам, аха усҟан иаҳагьы дыҩуазар акәхарын, насгьы усҟан шьҭа аамҭақәагьы шыҟаз жәдыруеит, анахь-арахь анс-арс, сеидроума, ус имҩасит. Борис, ухаҵкы. Ҳәашьа данаҵаат, абри лара нас ишсаҳаз ала, нас уа иҟақәаз ирдыруа усуп. Ахәра анлоу ӷәӷәаны абри Мыркәыла, убыс лҳәон рҳәеит, сшәыҳәоит, ахәшәтәырҭахь Тҟәарчал сыжәгозаргьы, абри сан илашәымҳәан. Ианазааигәаха лан ари лмаҳар ауазма, илаҳахьан. Амни иахьылбо шәсыҵамгылан, исылымшо скаҳауа џьылшьоит, лгәы канажьуеит ҳәа абри лҳәон, лыԥсаҭа лаша лара. Илбон абнахь ишышәҳәаз еиԥш, уажәшьҭа хәарҭа шлымамыз лныруазаргь ҟаларын. Шәсыҵагылан, наҟ-ааҟ шәсыҵагылан, снапқәа аанышәымкылан ҳәа абри лҳәон рҳәеит. Лара ԥсаҭа лаша, ус ҳамҳәо, нас абри амца лыӷран ҳәа. Сара абри ашьҭахь ианеиҿсырԥшлак, ари мцак акәӡам, ҩ-мцакы, дагьрыбжьагылан ҩ-мцак лыӷран. Алитературагьы, аҟазара атеатргьы. Сара абас еиԥш сызнеит. Ахәылԥазқәа ҳамамзи, егьимзи, уи Баҭал иԥсаҭа шкәакәа ииҳәаз ҳҳәахьеит. Аригьы аҵәыџь усгьы Есминуҭ имшира ҟаиҵон, избанзар, уи иԥшәма Лакәаба-ԥҳа дааирц азыҳәан шықәсык ахь ҩынтә-хынтә имшира ҟаиҵон, ҳаргьы абри имшира лассы ишԥаиуам ҳәа ҳҳәон, аҳамҭа ааҳнаҳгар акәымзи. Шықәсык ахь шаҟантә иҟоугьы анаҳҳәоз ыҟан. Уи нас, уажә иаҳҳәап, абри март 4 азгәаҭарақәа усҟан ибгәалашәозар акәхап, ибзианы, уажәы зегьы иаҳҵалакгьы ауеит. Усҟан март 4 азгәоуҭар ауазма? Ҳхы иқәсырц иалагон, ҳҭырцарц иалагон. Ҳҭырцарц иалагон, абри оумак ала игәнылгон. Оумак ала абас амцаԥшь лыцралан, абарҭ ҳзымжьаӡо ҳәа зны убри аҩыза азҵаара лзықәкы, иҳамжьар ауама, иаҳбжьоуп, ирцәыҟаҳҵо. Сара исгәалашәо, жәабжьқәакгьы узеиҭасҳахьеит, Борис, уара, Мықәынтәи ҳанаауаз, ани шәавтобус Гандаган ҳақәтәаны, аха ҽнак Мықә ҳанаҟаз автобус ҳақәимыртәаӡеит ҳара Миро. Хәыҷык аилаҩынтра анаҟаҳҵа, са сакәын еиҳарак изыхҟьоз, ари Зурабгьы дгәамҵуан, сирҟәышырц даҿын, аха иауамызт. Уаргьы, аригьы ацәгьара алҵуеит иҳәон, аха зегь акоуп, уи хәыҷык еилаҳхуеит уаҟа, Шьалуа дахьыҟамыз ҳхы иархәан. Аха убри ианынҵәа, Миро Адлеиба даакылсын, Адлеиба, ҳнапқәа ааикын, шәиҩ, иҳәеит, иҟалеи, шәырчуеит, шәиҩ, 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 иҳәан. Дида, хаас шаҳҳәоз ҳаҩны агрузовой дықәтәан, абри аидара мҩангага машьына ҳнаганы шәҭаиртәит, шәҭымҵын, иҳәан, ҳаиҳәа днақәтәан, дыҿкаса ддәықәлеит. Иҟалои, ҳахьи шаҳҳәоз, ҳаԥшын, шәавтобусгьы ҳашьҭоуп Гандаган. Нас иҟалеи ҳәа дыхҭаҳкит, ҳахьи, иҟалеи, шәымҵасырсит, иҳәеит. О! Ари Саида ус лгәы иаанагеит, сара сигеит ҳәа. Сара убас сгәы иаанагеит, аха бара самҳәаӡакәа Мира биццоит ҳәа, лара сара дсыхәаԥшны ҳареакциақәа убас иоуп, лара дшыҵаччоит, лгьы ихԥҵәоит абри, оказывается, ҳәа. Саргьы слыхәаԥшуеит, сылақәа ртапанчаны, ишԥыкәу, са сакәызма ибжьоз ҳәа, иара ашәа иҳәоит, аҩны ҳанеи шьҭа шәҭыҵ, иҳәеит, иҟоу иаҳҳәан, ами автобус иҭаз аашәахьӡаз ишәықәырхуан, иҳәеит, аспектакль еилашәкит, иҳәеит, убас, убри азы ҳахьхьан, аха лара чархәс илкит, сара сацәгәааит, еиԥшымкәа иҳадаҳкылеит, Мира рыцҳа, Мира, даараӡа иҷкәын. Лара есымша аԥсадгьыл абзиабара дашьҭан есымша, убри есымша илҳәон, акырӡа анҵоуп ианеилыскаа, убри лара џьаргьы лҽалалҵәахуан, лыҽҭалыгӡон, избан акәзар, ани дзыргәаҟуаз ажәа акәын, аха ажәа илызцәырымгар ҳәа дшәон, илзымҳәар ҳәа дшәон, дахгәаҟуан. Иара ари аԥсадгьыл абзиабараҿы аҭоурых бзианы илдыруан, иугәалашәоит, азеиԥш нхарҭаҿы зны ҳԥарақәа нҵәеит, ҩымш рыла инҵәеит, мышкы лтәы, мышкы сара стәы, уажәшьҭа иаҳфо ҳамаӡам, ҳтәоуп. Дцеит уахынла, сара амла санакы, аҩны сыҩнагылоуп, сыҩнатәоуп, сдәылҵӡом, лара дцеит. Ҵхабжьан алахьан 12 иччеит, даакылсит. Иҟоузеи сҳәан, мгьал сзаалгеит абри, ибызҭада сҳәан, абри ахьтәи аган лҳәеит, зеиԥш нхарҭа алекциа сырзаԥхьеит лҳәеит, зынӡа игаӡақәоуп, аԥсадгьыл апатриотизм атәы рыздырӡом лҳәеит, ирзеиҭасҳәеит лҳәеит. Убри азыҳәан мгьал рымсхит лҳәеит. Сара стәы сҳәахьеит лҳәеит, ари ба бтәоуп лҳәеит. Нас уажә бабаца сҳәан, арахьтәи агангьы акгьы рыздырӡом лҳәеит, абрахьтәи агангьы рыздырӡом. Аха ииашаҵәҟьан, лекциақәа лара ииашаҵәҟьан илзымдыруаз арбан, аҭоурых даараӡа ибзианы илдыруан, лабгьы дпатриотын, Бадра Делба, даара дпатриотын иара рыцҳа, лангьы дыԥҳәыс хазынан, уи рнапы дықәыргылан дныҟәыргон. Уа Илона Ҳаџьымԥҳа ҳәа даап, лани лаби ианеилыҵ, дара аҩны драаӡон ахәыҷы, Тыкьа ҳәа ларҳәон, Тыкьа ҳәа. Аха убри лаасҭагь Саида иаҳа илыхӡыӡаауан, избанзар, аҭаацәа ирдыруазар акәхарын. Убас ибзиаӡаны дныҟәыргон, аха лара зегь акоуп, абри есымша агәаҟра лыман, есымша ҵәыуара акәын, есымша дургәыбзыӷыр акәын, есымша уахьцоз амҩа хыҵны лара дахьцоз улыццар акәӡам, ус акәым, ар соуп ҳәа, зны ԥҳәыс троллейбус ҳахьҭалаз, дышҵәыуаз мацара аурыс бызшәа ҳзыҟамҵеит. Нас ус сгәы иаанагеит, сааҭк амҩа ҳақәуп, атроллейбус, атрамваиҿы иҟаҳҵап ҳәа, абрагьы сҩырц саҿуп, уагьы луам, зынӡа аҵәыуара ҭалҵеит, лыла абас иҟаԥшьӡа иҭыҵны ицоит, лҳәеит, Аҟәа шыҟоу лҳәеит, Аԥсны шыҟоу лҳәеит, Аԥсны ишалгаз Аԥсны рфан, Аԥсны рыцҳауп ҳәа аҵәыуа. Аԥҳәыск, ԥҳәыс хазынаӡак убра еҵәақәа лшәны иахьеиԥш исгәалашәоит, бедная почему она плачет ҳәа ус дҭҵааит. Ари сҳәеит, иахьӡузеи, ари дпоетуп сҳәеит. Схаҭа иааџьасшьеит исҳәаз. Ларгьы саргьы ҳааиҿаԥшит. Ларгьы иџьалшьеит, саргьы иџьасҳәеит. Убри идырны исымҳәаӡеит, ибысҳәеит уара. Бедная лҳәеит, егьигьы уи закәыз лдыруазар акәхарын. Џьа илаҳахьан. Убри аахижьҭеи нас убысҟан лареи сареи убри ҳазхәыцит, абри дпоетуп ҳәа. Даара уамашәа иубашаз акы акәын, насгьы усҟан апоетцәа аҟан анеиқәдыргылон, ара еицәажәон зегьы поетцәан, Саида ус ҳара ҳзыҳәан илыҩуан, даԥхьон, нас данаԥхьалак иҭабуп ҳәа уалҳәон. Аха убри изхысҳәаауа, убри ажәа убасҟак даргәаҟуан, амни аԥсадгьыл, абри апатриотизм аҿы, убри зегь убри агәылалыгӡон. Атеатр аҿы убас иҟоуп, нас, азыӡырҩы, ахәаԥшҩы иибо рацәоуп. Уажә сара иаҳҳәозар, Жьулиа лроль ахьынасыгӡоз, абри хәыҷык сласцәашәа сыхәмаруан. Хәыҷык, нас абри Гандаган ҳәа зышәҳәо, Кубан автобус иақәтәаз иоуп ҳәа сгәы иаанагоит, базбоуп, убри убра лассы-лассы дааилон, убыс сеиҳәеит. Хәыҷӡак ибсырҽхәа, иҳәеит, бҟазшьа, иҳәеит. Уи арольгьы ус иҟоуп, аха бымбаӷь-баӷьцәан ҳәа сеиҳәеит. Даара исыдыскылеит убри. Ԥырԥыруа бықәын? Аиеи, аха нас, аӡәы ила ҭнахзар, убри иаанагоит хәыҷык уаазыӡырҩроуп ҳәа. Даҽазныкгьы Џьени уажәы лроль Аҳкәажә лроль сыхәмаруан, ари амцҳәаҩ даҭахуп Сафас иҩымҭа, ари Башьа иоуп еиҭазгаз, даара аџьабаа дибалеит. Убраҟа аспектакль дҳарбон, ушьҭа апремиера ҟалараны иҟан, Шьалуа иҩызцәа актиорцәа неигеит, урҭгьы есымша акы ҳаҵарҳәон. Еҭери Коӷониаԥҳа ус салҳәеит. Аҭыԥҳа, лҳәеит, хар бымаӡам, быхәмаруеит, аха иҵегьы блала быхәмарла ҳәа салҳәеит. Ибҳәо бзиоуп, аха блала быхәмарла ҳәа салҳәеит. Ушьҭа апремиера аныҟала, исылшоз ала, блала сыхәмарит, анахьгьы исҳәеит, арахьгьы исҳәеит, срольгьы усшәа иҟан иара. Уи ашьҭахь лҳәеит, аа, лҳәеит, иацы иласҳәеит, лҳәеит, иахьа илыриашеит, лҳәеит. Уажәшьҭа аҳкәажәҵәҟьа лроль дыхәмарыр ҟалоит ҳәа. Убригьы даара гәахәара дуун, избанзар, нас, акәамаҵама рацәоуп атеатр аҿы. Саида, сгәы иаанагоит, усҟан шәара шәыхнагеит, шәалԥшааны, ибзиаӡаны аҵара зҵоз, агәырҵҟәыл бзиа змаз, Москватәи ауниверситет ажурналистика афакультет ахь шәыргеит Даур Инаԥшьба, бара, лара, нас хәыҷык ҳаиԥҟьеит акәымзар, сгәы иаанагоит, атеатр аҿы иҵегь аус луазҭгьы, ахаҿсахьа бзиаӡақәа аалырԥшып ҳәа. Аспектакльқәа, аԥсуа спектакльқәагьы ықәиргылон Шьалуа Гыцба, атәым пиесақәагьы ықәиргылон, аха лара лҟазшьа ианаалоз иԥшаауазар акәхарын, ларгьы даҵахоит ҳәа сгәы иаанагомызт. Даараӡа дыӷәӷәан, дҳаԥхеит, ҳгәы далоуп. Даҳгәалашәоит лассы-лассы, аха ус иҟалеит аԥсҭазаара, аԥсадгьыл аныхьчатәха, ахацәа дрывагыланы, зегь раԥхьагьы дцеит. Сгәы иаанагоит, аминуҭкгьы дынҿамсит ҳәа. Бара сухаҵкы, уара, лара лгәы лзырхьуа аӡәыр хы адиҳәахьазма атеатр аҿы? Сгәанала, лара убра лусура цәгьала бзиа илбон, сара ишыздыруоуп иуасҳәо. Жәаҳәарыда, ибҳәо ажәа сазхәыцуеит, аха уи аҩыза агәалашәара схаҿы иҟаӡам. Избанзар, аԥхьан абра зегьы ишәҳәаз ауп, уажәы ҿыц агьацҵаӡом. Лара ани лроль иналыгӡаз убри аҵыхәала, ла дызлабылуаз ҳәа ак ҳамҳәои, абри ажәа уажәы-уажә ҳхы иаҳархәо. Амни лроль аҟны лара лбылра цон. Абни сызҳәанда, ани шахәҭоу сзаарԥшындаз, абри шыҳәатәанда, уи ани ақыҭа аԥсҭазааратә уҳәоит, Цәыца ишылҳәаз еиԥш, ани уаҩ ихаҿсахьа аарԥшрагьы хазуп, аха ани иухәаԥшуа иҟынӡа изнагара уи зынӡа иҽакуп. Аха ибзиан ианузаарԥш, жәаҳәарада, иухәаԥшуа игәҩахо уцеит, инаугӡеит ахьӡуп. Инна, азин сыбҭозар, абри аҳәара ҟасҵоит. Абас хԥаҟа-ԥшьбаҟа абра ишырҳәо еиԥш куплетк лыхьӡала. Ари жәеинраалоуп ҳәа аҳәара хәыҷык ихьанҭацәоуп, избанда. Сҩымҭа ҳәа са сышәҟәыҩҩым сызым, аха сара нас убри ара зегьы ижәдыруа усуп. Сыгәнаҳала счымазара иахҟьаны сахьгәаҟуаз изыҩуаз ҵәаӷәақәоуп. Убырҭ ԥыҭчыҭқәак еизганы исымоуп. Ҳаузыӡырҩуеит. Иҟалозар абра лыԥсы сакәыхшоуп илыхьӡала. Аԥсны аԥҳа. Абри маи 14 рзыҳәа, 93 рзыҳәа ианҵоуп. Аԥсны зхы ақәызҵаз афырԥҳәызба Саида Бадра-иԥҳа Делԥҳа илызкуп. Аҟазшьа ауаҩра аламыс змаз, аҵабырг аиаша иашьҭаз есымша, Тҟәарчалтәи аԥҳәызба изқәымыз ааԥсара, аԥсыуа ҵасла иааӡаз Саида Делԥҳа, бара ибылшаз атәы иуадаҩуп аҳәара. Аҟәатәи жәлар ртеатрҿы аус анаауаз ҳара, аамҭакала аҵареи атеатри русура бахьӡон, аҟазараҿ былҿиарақәа кырынтә иаабырԥшхьан. Аԥсуа ԥҳәыс иааз лхаҿсахьа аабырԥшхьан, қәрала усҟан зынӡа 18 шықәса бырҭан. Зны-зынла ҳанаатәалоз иҿыцу акы бҳәалон, ажәеинраалак баҳзаԥхьеит, Саида, ҳҳәалон. Ажәеинраалақәа шыбыҩуаз аадыруан ҳара, амала ахӡыргара бҭахымызт бара. Нас ԥшьшьала аԥхьара бналагон бара. Аԥсуаа ҳшымгәыӷӡоз аибашьра ҟалеит. Афырԥҳәызба Саида лусқәа зегь шьҭаҵан, абџьар шьҭыхны ддәықәлеит аибашьра. Амыд еиҳәшьа лусқәа нагӡауа, ахәра зауз лҩызцәа рыхәра ҿаҳәауа. Бҩызцәагь баргьы хеигӡара ҟамҵа, аӷьараҳәа башьцәа брывагылан бара. Аиаша башьҭан, аиашаз бықәԥон, иреиӷьыз ҳҵеицәа Аԥсны азыҳәа иҭахон. Абас жәылара дук аан Саида дҳаԥхеит. Быгәыхәтәы бахьымӡеит, Саида, иахьа, амала бцәаҳәақәа ирықәым ҭахара. Ахьӡ ду ибчаԥаз иақәым ԥсра, Быхьӡ быԥша хыҵәеит Аԥсынра, Аԥсны ԥшӡа ԥҳа, Саида Делԥҳа. Иҭабуп даараӡа, Борис, ухаҵкы, абас гәык-ԥсыкала. Иара ахаҭа зыхҩыла ари ҿыцны иҩу акәӡам, ахаҭа шәсырбар сҭахуп, аарла зыԥсы ҭоу абри ақьаад. Абри иҵегь рацәаны ианқәыӷәӷәоу. Абри иҵәахны иуман, иҭабуп даараӡа, Борис. Избанзар, ари зыҟасҵаз, уи уажә иахьа унатәангьы лыхьӡала иуҩуазар, ари уԥсы ҭаны аӡәгьы иуҩлароуп. Ус иҟаз иаԥсаз лакәын. Сара сгәы иаанагоит, Борис, абри атеатр аҿы раԥхьаӡатәи лусура акәын иаҳҳәеит, абас гәык-ԥсыкала лыҟазаара, абас аколлектив аҩныҵҟа зегьы бзиа ҳаибабара, абри убра аус зуаз зегь ҳара ҳнеиаанӡа абри аԥсуа бызшәа хьаас иахьрымаз, зегьы-зегьы уаргьы Зураб ҳҳәар уӡомызт, сара Жәраб сыхьӡуп ҳәа уаацәырҵуан. Убыс абри аԥсуара иахьашьҭаз иара арежиссиор Шалуа Ҷыф-иԥа инаиркны, убри иабзоуразшәагьы збоит абри аԥсуара иахьазгәаҟуаз. Акы лгәы иалсыр ҳәа ҳшәаны, ҳшәаны, абас џьара акы аабаргьы, акы ҳәа, нас абни ароль ахьыналыгӡоз, ҳахыкәшан, ишԥарҳәо, ҳазнеиуан, ҳахӡыӡааны. Избанзар, Шьалуа акалашәақәа даҟан. Анцәа иумҳәан, аӡәы абри дургәаар, иареи уареи шәааилгон. Аиакәым иҭахымызт. Иҭахӡамызт, абри илааҷыц еиԥш дҳахӡыӡаауан зегьы. Абык еиԥш. Сыҷкәынцәа, сыԥҳацәа ҳәа абас дҳашьҭан, атеатр ахь ҳаннеиуаз. Иҟазоуп, иашаҵәҟьан иҟаз. Сара абри адырраҭара ҟасҵар сҭахижьҭеи акыр ҵуан, Борисгьы иасҳәахьан, аха абыржәы ааскьа дсықәшәан, Борис даагәамҵит, абри уаҳа иамуит, атеатр аҿы лусура аӡәы имаҳаит аниҳәа, иаҳа исыхәеит, сара убри иаразнак шәасыԥхьеит. Аха сара акызаҵәык сгәалашәоит, акызаҵәык сгәалашәоит, убра аспектакль шцоз, еилахәарак ахьит, аӡәк ихашҭит убра, ареплика ихашҭит. Иареи Саида дафагьежьуа даанхеит, аӡәы ареплика ихашҭит, Шьалуа даҳәҳәеит, изакәызеи шәызҿу иҳәа. Ари нас Саида дааиган, Саида лакәын иара иаҳарак дызхықәласоз, амни дааҟәымҵӡакәа лроль, лроль, лроль. Бара боума иҟазҵаз иҳәан, мамоу лҳәоит, бара бакәзар иҳәан, мамоу лҳәан. Нас иаажәгеи уара ара иҳәан, дахәаԥшын. Лара лакәызшәа анырба, ларагьы ҟамлаӡазшәа ҟалҵеит, аха иара Шьалуагьы акгьы ҟамлазшәа исгәалашәоит. Цәгьалаҵәҟьа диҭахын Шьалуа, иԥсаҭа лашаат, данҭаха ашьҭахьгьы кырынтә лыӡбахә еибаҳҳәахьан, иара данаҟамызгьы длыхӡыӡаауан, ҳәарада. Абра атеатр аҟны сара издыруа шәоуп, иҵегьы, нас ҳҩызцәа иахьа иҳамақәагьы ыҟоуп, Славик Чынба дыҟоуп, Борис Џьапуа дыҟоуп, Мачача ҳәа ус анышә лаҳәо дыҟам, Марина Ҭаниаԥҳа, Додагь дыҟоуп ҳәа ажәа зысҳәо хәыҷык лгәамбзиарақәа. Дода Гәыгәыԥҳа. Ушьҭахар лымаӡам. Аба анцәа иџьшьа. Џьара даацәыругаргьы. Лцәыԥхамшьо дыҟоуп. Абри исгәалашәаз убриоуп, абри ҳтеатр аҟны иџьоушьар, убри ҷыдала уашьҭа зегьы узеиқәыршәаӡомызт. Борис раахҩык ҳаҟан ара убри атеатр. Иашаны. Ани қәрала сахьаҳабыз азыҳәа са саԥсамзаргьы, нас пату сықәырҵон, дара рыпату, иҟоу срыкәшоуп, зыԥсы ақәызаргьы иԥсы сакәшаха. Борис актәи ҳәа исышьҭан. Ари Борис Џьапуа аҩбатәи ҳәа ишьҭан. Борис Инапшьа иԥсы сакәшоуп, ахԥатәи ҳәа ишьҭан. Борис Инапшьа. Убригьы иавтобус дақәтәан, абриаҟара ачымазаҩқәа шимаз, иаргьы агәамбзиарақәа иман, саргьы исыман, ари Борис дааишәылали ҳәа Шьалуа ианҳаиҳәозгьы ыҟан. Убри зегьы ахабыц аҿҿа рго, ахабыц иахырӷәӷәа. Иҟаиҵалак имартәи ажәылара иԥсы ақәиҵеит, иԥсы сакәша, Борис Инапшьа. Иҩызцәа убысҟан ицҭахақәаз Едик Асланӡиа, Руслан Лагәлаа. Ҳәарада, цәыӡ дууп ҳара ҳзыҳәан. Мирон рыцҳа Адлеиба Афгантәи аибашьра далҵны дааит. Аибашьра анҵәамҭазы. Аԥҳәыс бзиагьы, аӡӷаб бзиа дигеит даараӡа, аха урҭгьы ахшара дымоуӡацызт. Убыс арыцҳарақәа ҳзаанагеит абри аибашьра. Ҳатеатргьы убраҟа ашьшьыҳәа ицәеит. Нас Шьалуа Гыцба Тҟәарчалҟа иԥхьеит. Уаҟа атеатр аҿы аус иуан, 10 шықәса роума аус иуан убраҟа. Уи ашьҭахь ара Аҟәатәи аҿар ртеатр аҿы аус рыдиулон. Убри ҳара ҳаспектакльқәа ҳара иқәҳаргылаз еиҭақәыргылан ирҿыцит. Убас сгәы иаанагоит абри атеатр, аҿар ртеатр лымкаала бзиа избоит, абри ҳара ҳашьҭахь убри, убырҭ ҳара ҳаиҳтәушәа убас сгәы иабоит, избанзар, рҟазшьақәа, рықәгылашьақәа абри ҳара иҳазааигәоу мыцхәы имыӡӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, убри ҳшьақәгылаз. Саида, быԥсы сакәшап иахьа, быхьӡ цәырганы иахьа иаҳҳәақәагьы уазагьы. Аԥсы аԥсра акәӡам, зегь быԥсы иабоит, быԥсы Анцәа иҿы иҟоуп, быԥсы сакәшоуп. Ба быфра ԥҳәызбоуп, ԥсра бықәӡам ахаангьы, ԥсуак иԥсы ҭанаҵо. Абри шьыжьык абри аҽазыҟаҵара ҳшаҿыз, Шьалуа шәааҳәит Нхыҵ ҳашьцәа рахь ацара. Абри ҳаԥхьа игылан. Сызлацәажәо ахҭыс 1991 рзыҳәаноуп, апрель мза ҳәа ззырҳәоз. Абри аамҭа азыҳәоуп. Шьыжьла ҳааиуеит, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, 4-ҟа аспектакль шьақәыргыланы иҳамоуп, абри Нхыҵ ҳашьцәа рахь ҳцанда. Убри сцан сааны, убри избан сыԥсында ҳәа сгәаҟуан са, са стәалах. Ҳашьцәа рыӡбахә рымҳәозар, ҳабдуцәа есымша абарҭ иаҳбандаз. Уара убраҟара урцәнымхозар, соузгоит ҳәа зны Славик Ҷанба сиҳәахьан. Ҳаи, ухаҵкы сцааит шысҳәоз, аҵыхәтәаны иоуп зегь иҟалеит. Аҽазыҟаҵоз ашьыжь абас сааилышшан, агәгәараҳәа асценаҟны слықәҳаит. Рыԥсы сакәшоуп, Руслангьы Едигьы аасыдыххылеит. Ааи, Борис, рҳәеит, ҳазхараҟәыд ҳҿоуҵарц угәы иҭоуп ауп, рҳәан. Башоуп, башоуп, сҳәеит. Шәақәымгәыӷын, сҳәеит. Шәагьақәымгәыӷ. Абри зысҳәаз уара абра дтәоуп, имцны ишысымҳәо аӡәыр абшаҳаҭс дыҟоуп. Убас иҟалеит, абри абас саныҟалак, абри сшьапқәа хьшәашәон. Аӡыршы, аӡыршы ҳәа убас сҳәеит. Уажәыҵәҟьа ааҳамгои ҳәа Зураб ҳаиҳәа хыхь дынхон, азеиԥшынхарҭа, афбатәи азеиԥшынхарҭа ҳәа ҳашьҭан, Трест иатәын. Ахаҳәа дыҩхалан, чуанк азна аӡәы иршьымын даауеит. Уара са сцамҭа азыҳәа чуан ишьапы ҭаиргылт Борис ҳәа, уигь сыхьӡ шәҭахума сҳәан. Иашоума, Зураб? Шәара шәлафҳәаҩцәан ҳара. Исмуӡеит. Иҭабуп даараӡа, Зураб, Зураб убысҟан исылԥыхьашәаз лбаазгеит. Ари иара итәы ҟаиҵеит, аха уара ушьҭан ари ишыԥныҳәаз исиҭацәа шԥаҭагылоу. Зураб, ухаҵкы, лара иаҳҳәап, нас дугәаламшәар ҟалаӡом, акырынтәгьы дугәалашәоит, агәра згоит. Узызхәыцуазеи убасҟан, ухаҿы иааиуаз иарбан ажәақәоу? Саида ԥсаҭа шкәакәа. Саида сара дшызбоз басҳәап. Санлыҵашьыцуазгьы ыҟан. Абас улҿыԥшыр уҭахын, улҿыԥшыр. Ааи. Агәаӷь. Агәаӷь ахьлымаз. Лыԥсы нҭазоума уанаҿу? Аиеи, лыԥсы нҭаз. Лыцҳафырра. Ну, абри леиҿамсра, лыцҳафырра, абри амцаԥшь даҩызан. Ари сара сыԥсҭазаараҿ сҭаамаауа соуп, ашьшьыҳәа соуп, мыцхәы. Ахәыцрақәа бзиа убоит. Уи кыр иаԥсоуп. Ишәаны изаны, иҳәа ҳәа ирҳәо, уахьгьы исҳәо рацәак акгьы сыздырам. Цуца, бхаҵкы, сашьеи бареи шәара ахшара рацәаҩны ишәааӡеит, даара сшәеигәырӷьоит. Бара бануп. Иахьа, нас, Саида илхыҵуаз, 28 шылхыҵуаз дцеит. Дыбгәалашәоит, ҳәарада, дҿаны, дыԥшӡаны. Ҳәарада, аӡӷаб аԥсуа ҭыԥҳа бзиа, аҭаацәа бзиа ирылҵыз, уаҩҵас, ԥсуаҵас зхы мҩаԥызгоз, зегьы иаҳҭахын анасыԥ бзиа лоурц, дагьаԥсан лара, иреиӷьу аҷкәын дзимгарыз. Аха абри аҩыза аамҭа ҟалеит, лара хәыҷык дмыццакызар акәхап, дызгәаԥхоз рацәаҩызар акәхарын, аха уажәы-уашьҭан шылҳәоз аибашьра лыхьӡеит. Аибашьра. Лара лыхьӡала ахшара ҳәа аӡәгьы днымхаӡеит, аха излаздыруа, лаҳәшьаԥҳа лыхьӡ лыхьӡуп лаҳаҭыр азы, убысшәа саҳахьеит Саида ҳәа. Даарагьы ибзианы, даарагьы лыхьӡ ҳаракны ишьҭыхны илымоуп убри аӡӷаб. Избанзар, дагьаԥсоуп лара, аха шьоукы-шьоукы уи ҳадаҳтәуп ҳәа рацәакгьы ишьҭызымхо ыҟоуп уҩыза ахьӡ, аха лара даараӡа дацклаԥшуеит, лан лаҳәшьа лыхьӡ аҭыгара есымша дашьҭоуп. Сгәы иахәоит уи иахьыбҳәаз, лара длымоуп аиашьа Руслан захьӡу, аиҳәшьцәа лымоуп, аиҳабы Рита лыхьӡуп, егьи Жана, Жана захьӡу Барганџьиа дрымоуп, лхәыҷқәагьы, лашьа ихәыҷқәагьы даараӡа, нас, дара ҭаацәала уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, абри зегьы Саида илышьҭан, лара ирбозар акәхарын, лара абри иныҟәылгоз амч, иныҟәылгоз адоуҳа. Зегьы дышреиԥшымыз. Зегьы дышреиԥшымыз, ииашаны ибҳәеит. Уара ус дауԥылазҭгьы. Сара акызаҵәык исҳәарц исҭаху убриоуп. Лара даԥсан, даԥсаны дыҟан. Абри нас инызынгьы бажәалаҵангьы ибҳәон, абри Гәдоуҭа иҭрыжьуан агазеҭ «Аублаа» ҳәа. Са сыҩнаҿы убарҭ ақьаадқәа, агазеҭқәа иахьагьы схы нарыҳәҳәо стәоуп, уи зегь са исызныуам, аха убри аԥхьарақәа бзиа избоит. Абжьыԥшаа исҭахуп ҳәа ауаҩы даасыдгыла иаасцәымыӷхоит. Са сыӡырҩцәа умԥшаар ҟалап, ақьаадқәа схы нарылҳәҳәо убра сылажьуп. Изхысҳәаауа, абри номерк, уаҩ номерк ыма џьара еиҭаҳәҳәашәа, иҵәахшәа исымоуп, «Аублаа» ҳәа ахьӡын абри. Убри аныҟалҵозгьы, убригьы зхы ҟалҵоз, убриаҟара лхы-лыԥсы, уара иуҳәар ауазар, абри лхажәабжьқәа, нервқәа ҳамҳәо, лхажәабжьқәа зегьы абни иақәырӡны, абни акы алҵында, абни ауаа рҟынӡа исызнагандаз, абни исҳәарц исҭаху сырзеилкаарым ҳәа, абни лажәеинраалақәа рҟны иаԥхьан Цуца ибзианы ибҳәеит, абни анырԥшра. Џьашьатәын. Саб иаԥхьаналҵ ишысҳәоз еиԥш, лалагалара уадаҩын, аха даланагаларгьы днаскьанагон. Инамӡаша гарҭа. Убыс дыҟан. Убыс дыҟан. Абри икыдуп лажәеинраала «Агәы иалҵны ашьа инеиуаз ашәахон» ҳәа. Абри аҩбатәи акурс аҿы ҳтәан, илҩит лара, дысзаԥхьеит, исгәалашәоит, лыԥси-лыԥси ахьымӡо акәын дшаԥхьоз лара, лыбжьы сгәалашәоит абри данаԥхьоз. Нас аҭӡы газеҭ ҭрыжьуан, убраҟа ианырҵеит абри лажәеинраала. Лара абас дааҵагылан, сара ҳаицныҩуан, абас дааҵагылан, абас данахәаԥшуаз лылаԥш гәасҭеит, даараӡа лгәы иахәеит, даараӡа илҭахын. Лара, ҳәарада, зегь реиҳа илҭахын, ишеилыскааз ала, ажәеинраалақәа лыҩларц. Ха рацәак аамҭа дадымхалеит, аха илҩыз, убас иҟоуп, шьоукы ирласны, аус уны ирласны ицоит, убри ирыҩыз шәышықәса узҭамгӡогьы ыҟоуп. Дара абас ирласны, абри «Агәы иалсны ашьа инеиуаз ашәахон» ҳәа, аҩбатәи акурс аҿы уара уаналацәажәо, абри 20 шықәса анылхыҵуаз иаамҭоуп иара. Ари аҩбатәи иара лфотографиа ижәбо, убригьы сгәалашәоит, убригьы ахԥатәи акурс аҿы ҳтәан, аха аԥра убра асқьалаҿы убра ҳгылан, иахьеиԥш исгәалашәоит, аҳауа дышьҭнахны абри абабыц еиԥш абри лгәы налаҟаз аамҭа иақәшәеит иара. Убри азыҳәан абри афотографиа иаҳа ибзиа избоит, ларгьы саргьы ҳаивагылоуп, аиеи, убраҟа. Убас иҟаз аамҭақәа ыҟан, аха иаҳараӡак, ишыжәдыруа еиԥш, абри атрагизмра зегьы-зегь реиҳа есымша дҵәыуон, есымша дагәамҵуан, аӡәы анс иҟаиҵеит, аӡәы арс иҟаиҵеит, аӡәы дылгәаԥхон абри Аԥсны азыҳәан иҟаиҵаӡахьоу ҳәа, нас даахьаҳәны уи акы игхар, уи убри зынӡа хьаас иҟалҵон, абри абас дҭаргьежьуа даман, абри 20 шықәса анылхыҵуаз илҩыз абри ажәеинраала, нас 28 ршықәсазы лара данҭахаз, 28 шықәса ракәын усҟан илхыҵуаз, аашықәса ирҭаӡеит абри лпоезиа. Аха убригьы иацуп, лпоезиатәы зегьы ирдыруеит, убри иацуп иахьа абра ҳаззеизаз шәареи сареи атиараҿы лыхәмарра, лара лзыҳәан убри акырӡа аҵанакуан, лара убри зегь реиҳа дзеигәырӷьоз, зегь реиҳа лгәы шьҭызхуаз, лгәы лхы ахьақәбзиахоз, дахьдырҽхәоз, иахьлықәҿиоз, бзиа дахьырбоз ҭыԥын. Убри азыҳәан шәызегьы нас иҟам рацәаҩуп, иҟоугьы иахьа иҳақәымшәаз аҟоуп, Борис иахьа Ермантәылаҟа дыргоит, игәы ихьуеит иԥшәма Мачача дицны, зегь рзы исҳәар сҭахуп, даараӡа иҭабуп убарҭ ашықәсқәа рзыҳәан. Убас зны абри аҽазыҟаҵара ҳанҿыз аамҭазы абри ақьаадқәа лкын, абас лсумка аҟынтә иааҭылган егьин дахәаԥшуа, дахәаԥшуа, дахәаԥшуан. Абни ақьаадқәа абас хәыҷык иарӷьны абас инкыдҟьаны инықәылҵеит. Уи избан, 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 абри са сырзеилымкаауеи ҳәа. Хәыҷык иаасцәымыӷхеит. Ари аԥхьа ажәа илҳәоз схахь зынӡа исзымааиӡеит. Амҭ лажәеинраалақәа акьыԥхьразы ҳәа иахьнаргаз, абри хәыҷык нас, абри абас иџьбарацәоуп рҳәама, абанс акы рҳәеит, абас нас, уаа дахылан лажәеинраала. Ус, ус башаӡамызт лажәеинраалақәа. Иагаз поетуп иҳәаргьы, уаа дахылан аԥхьара, ус иуадаҩӡоуп. Са стәала ус иуадаҩӡоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари иҟалап, редакторцәа џьарак рзы имариазар. Есымша ирдыруеит, иаҳа еиӷьны ишәиҭоу. Иаҳа имарианы ианыҟоу, иаҳа иреилыркаауа. Аха иара ихьанҭоушәагьы убоит, аха арахь аԥхьан Цуца боуп ҳәа сылбажәа иалаҵаны ибҳәоз, абри заанаҵ иҟалараны иҟаз ауасиаҭ лҳәошәа. Абри нас ааскьаны абас, Саида саҭамыз сҳәеит, Абрахь ароль иатәоума бзыԥхьогьы сҳәан, мамоу, абра жәеинраалақәак сыман, лҳәеит. Иахьа сымаӡам, убра сгәы рфеит, сгәы ԥыржәеит, лҳәеит. Абра бааган, абра бзыҳәа изықәсыжьыз зегьы, лҳәан. Зегьы-зегь раамҭа ыҟоуп, зегьы-зегь ишахәҭоу иҟалоит, хьаас иҟамҵан ҳәа абри ажәа ласҳәеит. Аклассик убыс иҳәахьан, аԥсҭазаара зегь хәмарроуп ҳәа. Ҳара убраҟа атеатр аҿы ҳахәмарра зегьы ԥсҭазааран. Ԥсҭазааран. Шәара шәыхәмарра зегьы ԥсҭазааран. Ииашоуп. Сузыӡырҩуеит. Сара исҳәо акы заҵәык ауп. Абарҭ Саида лоума, абарҭ егьырҭ аԥшьҩык, ҳҩызцәа. Ҳҩызцәа. Иахьа, иацы, уаҵәы рыхьӡ ҳхамышҭуа, ӡәыр зегьы ибзианы иаадыруеит, рацәак рыӡбахә аҳәарагьы џьоукы ишыргәамԥхо, ишаҳгәамԥхо. Аха убри аҩыза ҟамло рыхьӡ хьтәы нбанла иаанхо Анцәа иҟауҵаразы Анцәа сиҳәоит, рыԥсаҭа лашахаат. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, ԥсра зқәым ҳфырхацәа. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз дымԥсӡеит ҳәа иԥхьаӡоит. Литературатә бызшәала еиҳарак рхы ианадырхәо ауп уи, ииашоуп. Абри аҭахара ажәа хәыҷык исҭахым. Изҭахаз агәарҭа ауаа аҳаԥы иҭахама, аҽакы иҭахама, атыша иҭахама. Анкьа ианырҳәоз уи ашьхараҿы ианҭахоз азоуп изҭымҵуа. Иҭахеит ҳәа ззырҳәои нас, машәырла арҭ идырны Аԥсны иаԥылоз, Аԥсра иаԥылоз уаанӡагьы. Зегьы акоуп, абраҟагьы уаацәырҟьан, ажәа уриашеит, иҭабуп даараӡа. Избанзар, абри уажәы-уажәы ҳлымҳа иҭасуеит абарҭ Аԥсны азы иҭахаз, Аԥсны иҭахаз, уара арҭ ҭамхаӡеит, уара арҭ ԥсра зқәым фырхацәоуп. Зураб ибзианы иуҳәоит, сукәыхшоуп. Иҭабуп. Арҭ рыхьтәы баҟақәа зегьы иргылазар убас иахәҭагәышьоуп. Саргьы исҭахуп, Борис, ухаҵкы. Адамрахыла иаҳмырсуа. Сасцәа, шәхаҵкы, саргьы исҭахуп. Са издыруан. Абри Саида иахьа блакала дҳахәаԥшуазгьы, зегь реиҳа дзыргәырӷьо ҳәа сгәы иаанаго, лара илықәнаго, лара лыҳаракыра аҟынӡа, лыҵаулара аҟынӡа игәаҭаны, заа ирымбазаргьы, илыхцәажәеит лара ишылықәнаго еиԥш. Сара издыруеит, абыржәгьы избошәа соуп, лара убри дшазыӡырҩуаз, дшазхәыцуаз, дышрыхәаԥшуаз, ҿымҭ даангылан, абри ҭынчрак, ашәымҭак рымҳәо, абас иааҭынчрахоит, убри зегь реиҳа лгәы иахәон ҳәа сгәы иаанагоит. Абри нас есымша уи дҳарҽхәоит, анс, арс, егьыс ҳәа, аха абри гәыкала иахьа ишәҳәоз ҩызак иаҳасабала иҟоу шыҟоу, насгьы лара илықәнагаз ажәа илмаҳаӡакәа дцеит, уи зегь реиҳа ихьанҭоу, зегь реиҳа ихьаау усуп, аха сгәы иаанагоит, џьара акала илбап ҳәа, џьара акала илаҳап ҳәа, илнырып ҳәа, абри иахьа ҳазлацәажәо, лара ииашаҵәҟьаны аԥсуа литератураҿы иҿыцӡаны, иҵауланы, абри иҟаӡамыз хырхарҭак цәырган, убра лыҽҭагӡаны, убри џьара лыҳәҳәабжьы аныҩуа, џьара лхәыцрақәа аныҩуа иҟоу, убри игәазҭаз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, ларгьы џьара акала илаҳап ҳәа, ишысҳәаз еиԥш илнырып ҳәа. Иҭабуп даараӡа иахьа, сара исҭахын, ҳаналагаз ишысҳәаз еиԥш, ҭаацәашәала ҳаицәажәарц. Иҭабуп убри азыҳәан, гәыкала имырҳау-ҳауӡакәа шәгәы иаанагоз ахьҳашәҳәаз. Инабзиара быгымхааит, абас ааԥхьара ахьҳабҭаз, ибҳәон еиԥш, иахьа иҳақәымшәазгьы хәыҷык нас ҳгәы ҳнырхьуан ҳәа иҟоуҵари? Бзиара шәзаалааит, иҭабуп, сасцәа хазынақәа, абзиаразы.